Kwiga mu Budagi bishobokera umunyeshuri uwo ari we wese, umuntu uwo ari we wese. Nguko uko wobigenza kugira nawe ushobore kuza kwiga hano nimba uvyifuza. Karibu. Kandi iyi n'urukurikirane rw'amavideo nifuje gukora kugira ngo nganire n'uwo ari we wese yifuza kubaneza amashure yiwe ngaha mu Budagi, mubwire uko nabigenje, hama nawe vy'ukuri urumva ari ikintu kiri ku mutima wawe ubikore, sivyo? Karibu kandi kuri chaîne yacu. Hama uyu munsi ni partie igira gatatu, ngiye kuvuga ku bijanye n'ukuntu umuntu ushobora kuronka amabourse. Twavuze yuko uburyo akenshi usanga bivanye na situation iri mu gihugu cacu, usanga ari ikintu kiba kigoye. Rero hari des moyens zihari leta y'Ubudagi yashizeho canke ndetse leta y'Uburundi kugira ngo uwari we wese afise ayo mahirwe ashobore kubandanya atari stressé no kumenya ngo amafaranga azova he, bizogenda gute. Rero iyi video igiye guhagarara hanini kuri ivyo, kuri ico kibazo canke kuri iyo.